Rat kachesong pangtang nang. PSP go back. Go back, go back. PSP go back. Go back, go back. PSP go back. Go back, go back. Along media atum nangchetongdun, media akehai atum aphan chorolo. Lasi pini nelitum kopi apotsi dak kachetong nangkok ma, kopi apotsi dak nelitum kachepangrum nangkok ma, anke lapu henlo je nelitum Upper Chapong lapen Phangcho arong, Rongphar arong, Torte Langso, Monsing Tokbi, Lokhi Pahar, lahai hui, lapen puta Torte Langso do, lapen ke lapu vangthu Longhu, Rongtikong, Rongtara, lapen Borlangso, la-an arat pen alanglitum arnisi alom, chu alom ante la drone kepangjar pusi, kopi apotsi pangjar ma pusi rong asor abangke chinidunde si manghu pronglo. Lasi arnisi abangke nelitum aphan kopi apot ma pusi gaonbura ahin pen nelitum aphan nanghanglo je meeting do pusi nelitum chapong damlo. Halaso nelitum si kechini kopi scheme ma puke PSP pu scheme si haladak kedengpo. Lasi PSP pu ke anke nelitum ke hadak pa meeting hall dolo, sitame kechekroikre as angthek si dokoklo apot. Lasi halaso sitame rong asor pen itum nangchingvai nangchethan thulo, o pu kali itum ta nangtum ta nangthek muchot chot atum, ri muchot chot atum chingvai chingsai ra. Nanglitum le nangtum le kham khe khe li pulote komatsi kham khe lang ma pusi nelitum ta kadokave pu rong 24 arat chingrumsi pini laso abang chedondunde chekroidun thekthe pusi nelitum ke nanglitum aphan press media ahin pen ta nangkechopha ponlo lapen ke nelitum aphan sitame laso apot nangkepajokji pon, nangkepajokji aphan nelitum tame Karbi Anglong team, CEM Tuliram Ronghang sir, Doctor Tuliram Ronghang sir, lapen ke MP Horen Sing Bey, lapen ke Karbi Anglong team, lapen dak nelitum local MLA Ador Sing Ronghang, lapen ke local MAC Kangbura Killing, lahai thuhui kadokave sir atum aphan anta nelitum aphan ke kedukdet arat aphan lo han theng lo kechojor kecholang avarsai nangpiponpo pusi nelitum ke nanglitum aphan pini press media alongsi nangchopha ponlo lapen ke sir atum tame, CEM sir tame aning mesen pen, aning klar-et pen nelitum keduk arat aso atum aphan, nelitum atum aphan ansose, jo nangra laso PSP scheme abang ke nangpipi ponpelo pusi neli ke CEM sir aphan ta chordomlo lapen rat pini kachetong solangdo arat atum ta CEM sir aphan kadokave sitame alangliphan ta ansose kurvangthu akardom pajirlo. Lasi nelitum ke neli ahin pen ke lapu-ansi neli ke lapu-ansi neli am kingtang. Press media aphan aphuthak ke lalo je ladak project nangkipiji pu laso, PSP pu laso project nangkipiji pu aphuthak alamsi pini rat atum rong 62 na do, rong 24 do, laso kadokave atum laso protest nangji pini media hang nangji pusi pini chetonglo, sela media korte atum anta pini nangchetong thek ko choro. Lasi thithini ves tame rat atum ningje nangji alam tame neli alam ang pangdak nangkokpo, lalo je media, che media kalanglo, media atum athengno nelitum aning nangningje dei abang lalo je la hydro project, CSP pu laso aphuthak je laphan ke pule nelitum an pule kaprotest ke kali he seta komatne havar phu ponpedet nangji, lapen ke rong phu ponpedet nangji, lapen rong rup kedo inglong atum anta joike joiphang si dolong nangji, laso aphuthak si nelitum pini nanglitum aphan laso media nanghang ke lang. Mane rong phu ponpe lapen ke havar phu ponpe pulote nelitum aphan akesung abang ke. Ade ko rong phu ponlo pulote kome rong thu nangji, kome arit avedetji pulote labang nelitum abang ke kroikre laso alam aphuthak si non abang ke ningje nangkok laso alam aphuthak. Rong phu ponpe pin pen havar phu ponpe pin kome arit, kome bagan phu ponpedet pulote bidet cho. Ala ta. Bidet, bidet. Nelitum kaprotest mane kaprotest kali le. Sitame nelitum bidet pen nelitum akesung avelo te lahelo. Labang chedondunji, jongsi kesung ave pute nangtum chedondunji. Chedondun. Kachini non ateng pulote penang area ke cover labi. Athema nelitum laso angbong la rong 24 atum an ke ho ipho din, ipho din, ipho din penta rit ke-en nelitum ahavar angselo, nelitum arit angselo, lapente lohan kedam ta nelitum ladak henlo. Ho niphu din, nipho din, pen non nelitum adin anta. Lasi ahokpet jongsi lahai area jongsi cover laplo pute, nelitum ke lohan ta dam thai avelo, chorkli chophi atum ke phongrong en nangkok, lopi loso lahai ta en nangkok, lasi lahai lopi loso pen chenglok, phongrong pen chenglok. Nelitum ke ako pen apusi kedam, ako laso alongle jongsi cover et pulote cherai parlo et pulote lake nelitum ke lopi en thai avelo, loso en thai avelo. Lasi nelitum ke laso PSP a-project ke roikri, lasi pini. KAAC ra CEM akehai Tuliram Ronghang aphan pachini-iklo, alangphan choningrilo, laso scheme ke nelitum nang bibidet si keme pusi neli. Nelitum media aphuthak, media pen pachinilo. Nang achar do, nelitum ilitum Karbi arecho ke nangli henlo lasi. Nelitum homosti to constituency ke Phuloni 12 nong Phuloni constituency, lasi nelitum la rong 24 arat atum ke lapu henlo. Upper Japong Delon, Rongphar rong pen chenglok, Phangcho rong pen chenglok, Longho pen chenglok, Borlangso pen chenglok, Tortilangso pen chenglok, Lokhi Pahar pen chenglok, Segari, Ronghang Segari rong pen chenglok, Hanboka pen chenglok. Nelitum dak rista along kadokave chetoklap, lasi kadokave mane neta non langlepin abang puthekdet, lasi nelitum abangke akehai CEM Tuliram Ronghang sir aphan ta choningrilo, laso scheme ke nelitum along bibidet si keme, laso scheme jongsi bi pute nelitum monit, nelitum laso generation pen masi kesungpo, mo aphi a-generation atum ta sung-oji, inglong dam thai avelo, lopi en, lopi loso en dam thai avelo, lasi laso scheme ke nelitum dak bibidet si keme pusi nangtum nangliphan media pen nangpachini-iklo. Pardon. Jitu labangso a-project kevanji pu ahin abangke nelitum Tokbi Thekre arong ahavar ahapat along abangke nelitum kroithekthe. Lapen nelitum laso a-project kevanji, labangso ladaksi la inglong arlok nelitum pen hon neliphu, neliphi, nelipisar arpu, daksi do nelitum, nelitipit, neliphusar, phisar atipit alongsi project ladak nangbiji pu abangke neli ahin pen abangke kroithekthe labangke. Athe nelitum ladak labangso, laso a-project nangbikok pulo tangte nelitum nerat aso, nedet aso, konatsi kedopo, konatsi kethakpo. Athe pini penap, nelitum ke pini penap, hako pen arong arong, Monsing Tokbi arong. Pada ke hako pen arong athai adim si laso bangso project nangbiji abangke neli ahin pen masi roi masi kroithekthe. Kali pulo tangte CEM sir Tuliram Ronghang aphan ta choningriji, jitu mo laso alam akam abang pamitme, jitu mo laso abang jurbosti pen nangbikok pulo tangte nelitum kachesong abangke ingtonte, lapen nelitum chesong vekji, labangso alongle abang nelitum chelong vek nangji. Department pen ladak Department pen abang vanglo. Latum. La konana pen latum arnivang. Hala dak poster ta latum. Pi do latum rong sanga pang. Si labangso project ladak a-poster nangtar abang kali pulo tangte laso poster abang nangcheplok si, la-an abang si nangcheplok nangji pu abang si neli ahin pen ke Monsing Tokbi arong gaonbura abang neli lamthe jati jen laso a-project abangke nelitum rat pen ke nelitum ke cancel lo. Bi masi bi longle, athe nelitum ke han neliphu ko-an adin nephusar nephu selet pensi nelitum ke do longle. Jongsi do nelitum aphan nangchijok pote non nelitum konatlo kedamji athai dolang, nelitum kedam athai avelo. Lasi laso abangke nelitum ke nepran tame chipiji, athe longri ajoine iri padu nang, nepran padam nang, nelitum chipiji. Athe nelitum ke nahok pen mata cheterek thekthe, cheterek masi cheterek ra, lapen nelitum ke pek dam masi damde, nelitum ahin pen mati. Ako dam mata thai avelo nelitum ke. Nelitum ahem, nelitum alongri, nelitum ahapat, nelitum sir, go back nangji, CM Tuliram Ronghang, sir, MLA. CM Tuliram Ronghang aphan ta choningri alamthe ke lahenlo. Neli lamthe. Lasi ta. Nelitum ahin pen, nelitum rong asar ahin pen, Doctor Tilangso main point. So main point aputhak along, nelitum aphan laso atengki mate laso akam jongsi nangpaklemlo pulote, Tuliram sir tame, Dorsing sir pusitame, Madua sir sitame, voiphit sitame lake rat aphan tong apathi toi ma, mate rat aphan tong apareng toi ma. Nelitum labangke kedukdet, keboidet, kethekthe kerere amonit saide si inglong song adu. Lasi ako bang aphan choi-en si nelitum Karbi akhei aphan ako lake nang-ap-e, nangthengthe, nangchokche pensi nelitum aphan apathi toi alam lo. Laso nangpathi toi ajok pen nelitum pini arnisi ke ahok. Pinso inutvet ta damji, so-arlo inutvet ta damji. La non jongsi latum ladak nangpilo pulotangte nelitum ke kopilo kematpo. So-arlo inutvet ta damlonglelo. Sopinso inutvet damlonglelo. Ladak sakuri nangpi puke lake nangpipelo Tuliram sir ke. Lake kechui ke Cooch Behar asor, Bengaluru asor, nang nelitum si bang chuku. Lasi ili neli ahin pen abangke ladak area along mate nelitum Tortilangso Phongobi Lokhi Pahar along abangke, lake nelitum abangke laso ahormu a-project bilongle lapen nelitum rat ahin pen kroikre, la jongsi alangtum patoite pen nangpilo pulotangte nelitum ke ansose nelitum kachesong chepangtum. Chedon dun ik vangve. So mohila atum anta rong pho throk, rong koirai, so ma pima ke rong koira pho, arat atum anta nelitum ke chedon dun thekthe, athema nelitum ke inglong aso chotiki chunghoi ta inglong alongsi nelitum ke jata kheti ta do-et. Lasi nelitum ke laso longle phelang kepek lote nelitum ke thekthelo. Pek nangkepek pusitame nelitum ke chedon dunde so-arlo ahin penta. Lasi nelitum ke inglong arisi pirthe thenglo handa do-et, nelitum so-arlo dia sitame kedo nangji kedam nangji, chotiki chunghoi ta nangji, kedo arat atum ke nelitum pilo thenglo han chojor chot atum ke nelitum ke kroi thekthe. EM sir sitame MLA sir le ningje sitame nelitum ke Dorsing Ronghang MLA le ningje sitame, Tuliram Ronghang le ningje sitame nelitum ke laso ahin pen ke nelitum ke chedon dun thekthe sir atum. Lasi sir atum aphan angno sitame nelitum ta lasonsi ke ningje dunlo, halaso arni ta ningje dunlo sitame chedon nangve, chedonde sita nelitum rong aso atum ke chedonde, la rong koira pho amonit arat atum ke nelitum inglong si kedo amonit angse pinak lo han sita inglong pensi nelitum ke kereng. Chotiki chunghoi ta longle phelang kave. Ko-an nelitum ta kosto ongsi lahai longle phelang ongsi chepeng nangji pute nelitum ke inglong aso atum ke kopilo kechopo. Cho thai ave, jun thai ave. Jo kopilo asonsi nelitum ke chokha thai dolang, la inglong arit pensi nelitum ke chokha cholo lasi. Sir atum dak pini kachetong atum an sita lasonsi ningje ho nangpo pulo, mohila atum an sita lasonsi matha nangpo, nelitum anta lasonsi matha nangpo, la ilitum rong koira pho arat atum ke chedon dun nangne, la-an bele neli ahin. Lasi nelitum abangke Jilangso Sarthengpi arong sitame nelitum aphan ta kaparlo pon dokok apotsi. Lasi nelitum ke komane atum ason ra havar choi kali, hapat choi kali, nelitum ke rong kangthim rup kangthim. Phi thomkep, phu thomkep pensi nelitum dak kedo. Lasi non lason akhobor kaheno. Bang aphan keme tahai ta neliphan ke kaheno akhobor lo, lasi laso akhobor kaheno laso sir, project kebi abangke nelitum, neli ahin pen abangke hangkhatik kroikre binong pusi neli ke pudam. Pilongle. Pilongle, pilongle. Rat ajakong pangtang nangma. Pangtang nangma, pangtang nangma. Rat kachesong pangtang nangma. Pangtang nangma, pangtang nangma. PSP go back. Go back, go back. PSP go back. Go back, go back. PSP go. La, ring sip se mai.